flaps full. Ouais. Good stable. Ouais. Le check c'était landing gear. Là on traverse. On traverse flat flaps. Full. Cabine. Allez. Bon, atterrissage terminé. Autopilot. Payoff. Autopilot. On est déjà à 920 pieds. Ce qui nous a changé le projet d'action, c'est qu'on nous a annoncé Le vent, ouais. On est autorisé ou pas? Affirme. Il y a un trafic en vente arrière. Droite. On a quoi? On a deux arrière pour l'instant. Oui. Approaching minimums. 300 passés, le glide. Écoute, on part. Minimums. 200. $50, $40, $30, $20, $10.